Hello everyone, welcome or welcome back to my channel. Lamsogo norokno teisa ani channel o. Kha khai norok jotono kaham kwrwng tei safe tongbai na hinwi nai. Hinkhe norok ani face o nugwi sai mankha na kisa sa excited wngjak. Chini Tripura o Agartala o college tei hospital khulokjakna nai pho, exactly ang bo kaham khe buji maliya. Karon ano je contact khainai first o a bwrwi wngkha wansa, hwnkhe ang jokhon thui tongo a somoi mangno call khaio borok, hwnkha hwnkhe kaisa ani sai senior borokno bo ang tak thui tongo, ang tak kok sai maya hinwi sakha hwnkhe bo excite tei tamni sanai disrespect rima haino kwlaio, hwnkhe amoni bagwi haino imang muthang thujak phano kok sa sai ma tongo hwnkha hwnkhe. Amoni bagwino ang kaham khe to buji maliya, but then kaisa college and hospital khulokjakna naio chini Agartala o. Hinkhe amono twi borok publish khaina bagwi wngkha na maybe chini Tripura ni YouTuber rok ba influencer amhai rokno borok invite rwo. Hinkhe like bai Juhili, Doctor Juhili Debbarma bai, hinkhe bai Rumi, borok bo thana tongmani no. Bai Juhili hinkhe to thangliya, ang agini khobor man paikha, hinkhe je bai Rumi, abo to norok bini vlog to norok joto nukna. Bo to tabuk Agartala kwrwi Khowai o si, hwnkha hinkhe ba bo emni bo kamo tongo, hinkhe kwbuk kwchal hinwi phaimaliya, hinkhe ang saichung se wngwi tongsio. Hinkhe abono ang bo thangliya hinwi 10ta somoino sok phainani borok kok rwo, hwnkha hinkhe. Haiphano ang thangliya hinwi no thangya hinwi thui tongmani, hinkhe 10ta jora se ang thui tongsio, karon ani personal problem no to jotono saimano hwnjinani. Long time ni simi ani vlog nai tongkha hwnkhe saimannai. Hwnkha hwnkhe amo haino twi no like personal problem rokni bagwi ang muktwi rok maya wngjago, thwi maya horogo hwnkha hwnkhe ba. Ai mangsi 4ta 5ta rogo mangsi thujago hwnkha hwnkhe ba. Tini ang bo 10ta se kanai tongkha thui tongo hwnkhe a somoi call khaio tak bo. Tak 11ta hai baji tongo, tak bo kunu wngya phaidi, phaidi, phaidi hinwi call khai tongo hwnkha hwnkhe. Ang emne bo o first o je contact khainai ano bwrwi wansa, hwnkhe ang bo bai kok kaham khe buji lailiya hwnkha ba thangya hinwi tongmani hwnkhe. Teisa miya horni simi ongko ITI ni, ko ITI college ni professor, like, thanks to British Debbarma, ani ang bumung chaya de pronounce khaijak sai maliya. Hwnkha hwnkhe bo bai kok sawi ani tei kisa doubts tongma rok clear wngkha, like, rang rok no twi ta, obviously rang kwrwi hwnkhe to kebo samung to khaina muchungya, aswk kosto khe khai, kisa phano ta kisa sa phano kisa aswk nijeni tamo sa samung no bo kisa bwskang tubumani pore to kebo to rang kom bai to kam khaina muchungya. Hinkhe amo hai rok no no kisa misa bujikha, hinkhe bai song bo thangwi nai phaidi, nwng tamo hwn buji phaidi hinwi sama ba. Thangano ang tabuk ongkhorna nai tongkha, Uber khaima se khai se maya wng tongkha. Hinkhe tabuk teisa try khainai, amoni pore soka hinkhe bo norokno phunuknai ang. Borok Uber phano khai phaidi hinwi samani ano, rang to je thangmani borokno rwnai. Hinkhe hai phano ang Uber khaima se khai maliya hwnkha hinkhe ba auto reserve nawi tabuk thangwi tongkha. Aswk khe bising norok nukha ang phunuk ano ordek lama o ekdom bisingma thangwi si abo. Ang thangwi tongkha borok wngkha ITI ni professor ni je bai ang kok samani. Bo Uber khai phaidi hinwi samani no ani bai Uber khaima se twswng liya, sai maliya tani jani. Hwnkha hinkhe ba duibar try khaikha, amoni pore wngliya hwnkha hinkhe auto reserve nawi tabuk thangwi tongkha. Aro sokang khe phunukgo norok ang saichung se thangwi tongo, kebono ang contact bo khailiya. Tei bo je bai Rumi bai salaimani no bo to khailiya. Hwnkhe bo ang saichung no thangwi tongo. 10ta somoyo no sokna kok tongmani, tabuk 11ta 22 baji tongo. Ekdom late wngsuka, emne se ang college bo siniya. Hwnkhe ba, bo auto sama bo Techno College no simi sini bo. Hwnkhe hai phano buino call khai sai mankha ani sao. Call khai suka sa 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 ni aswk khe number siniya no call khai sai se maliya. Ang miya bo horo thujak ani mokol bothrai bothrai mane mokol gosong tongna ko ko tamo sanai o thujak ya mokol wngya to ba am hai simi tongna. Thangliya hinwi no tongmani, abagwi no, mane call se receive khailiya, ang tongmani call khai sukha. Daily hai se tong call khaimani, o swkang ni simi, hwnkha khe ba thang suano, tini bo bar bar call khai su, karon je mangni mangni ni number ano tongo, mangni mangni call khaimani pore siniya number bai se borok call khai sukha. Hwnkhe abono thangwi tongo tabuk. Mokol rok se kotorma kotorma tongkha. Mane bo khe thujak yani tamo sana kwlai sana swrwngya tongkha. 1 week ni bisingo tangno start khai sinai hinwi sao, obo construction rok choli tongkho hospital, omo medical college. Hinkhe kisa to onek to kotor no wngnai, haiphano ekdom no bisingo rubber bagan rok norok nugwi no sai mankha na. Eko tabuk norok nugwi tongmani white colour ni chumjak tei eko bo borok kwnwi no ano phataro thangwi receive khai sogo. যারা আছে, তাদেরকে স্টেজে ডেকে নেওয়া যায় ভালো ভালো। আপনি একজন ছোট্ট গুণবান ব্যক্তিত্ব, আমি এখানে কিছু বলার এর উপর। ধন্যবাদ। আমাদের সুব্রত sir, Subrata sir, thank you Subrata স্যার, আমি আবারও আপনাকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। তো আমি আবার আমাদের ডক্টর শুভঙ্কর দেবনাথ স্যারকে বলে নেব, প্লিজ কাম। যে জিনিসটা আমি মেনশন করছিলাম যে অ্যানাটমির ডিসেকশন হলে ভার্চুয়াল রিয়েলিটির প্রয়োগ একটা রিভলিউশনারি দিক হতে পারে, কারণ ভার্চুয়াল রিয়েলিটিকে উদ্ভব করে ডাক্তারের যে বিভিন্ন সেক্টর ব্রাঞ্চগুলি আছে, সেই ব্রাঞ্চগুলির মধ্যে বিশেষ করে যে প্রথম যে ব্রাঞ্চটা শুরু হয় সেটা হচ্ছে স্কেলেটাল অ্যানাটমি। তো অ্যানাটমি বিষয়ে যদি আমাদের পুঙ্খানুপুঙ্খ জ্ঞান না থাকে ডাক্তারদের, তাহলে কিন্তু আমাদের চিকিৎসাটা সেই রকম সম্ভব হয়ে উঠবে না। তো Program painai borok je publish khaina naimani amhai rokno twi je payment rokni jespan ta amhai rokno twi salai naimani ekdom ler suka hinkhe ba ang tabuk lunch khaina thangwi tongkha, eko oro lunch khairio borok. Hinkhe borokni aro tok bahan rok, dal rok, phantok rok, mwkhwi, misti rok jotono mane ongkoroni hai kheno Kailibari rokni hai kheno rikha. Hinkhe tabuk khe mai chabai khe thangsinai. Chwng kwnwi no chini borok teibo tongma haiba chwng sinlaiya. Chwng kwnwi no sinlaio. Thangna se wngkha, borok komwi se tongbaikha. Je ITI ni professor ni je ano contact khainai, bo tongradi tongradi sai tongo. Borok meeting rok paikha hwnkhe kun sanai nani naisingradi sama ba. Naisingnai tongmani no mairok se chabaikha. O pungkha tabuk thana mus tongo nogo. Edition bai bo thangtwtwi phuru se malaima ba video rok swnamrwi maliya, hwnkhe ang saichung ba aswk video swnam maliya nije nijeni. Hwnkhe chwng tabuk thanglai tongkha, borokni program onek late cholinai, hwnkhe ang channel ni bumung rok simi ri kabokha, ulo nolo jespan salai sinai hinwi. Nogo thangwi tongkha. Nagarjuna ni simi. Sabai thangwi tongkha. Rignai rok kanjak. Raga simi tongsu. Aro Edition bai malai se belai khe wngo su nami sase. Bo masa se chini borok, chini borok tei masa se kwrwi. Aro ni bisingo se ang auto reserve twlangma bo. Hai phuru alga phaisinai nwi rohorkha hinkhe aswk khe bisingo thangya bwle, actually bisingo ba gari kwrwi kha hinkhe. Gari kwrwi phano borok as a guest borok se invite khaina hama ba. Borok oko khai rohorkha mu. Tamni sanai borok manage khai rohorkha mu. To bo Edition bo hapani obostha bo khai tongkha. Hapani jora ang bai thangwi mano nwng aroni simi alka gari bai thang simi sao ba. Bo bai baksa no phaikha. Abono ang bini channel ni link bo description o ri rwnai. Norok thangwi nai nai di. Mui rok belai khe songna kwrwng ang bini vlog naikha hwnkhe ang bo mui songma rok naithok sugo bini Instagram rogo bo. Abono ang teisa nogo thangwi norok bai kok sasino kese kese wngkhe ba. Tabuk hwnkhe sarikni mai mui songsinani ang, diporni to ah jaga no chaima phaikha, hwnkhe sarikni tabuk khe mai mui songsinai. Tok bahan kisa se naharjak tongo, tok bahan songnani ang bahai khe norokno ang songmani norok bai share khlainai. Baksa sao nwng bahai khe mai mui song abo phunuk di hinwi, moni paimang phunugo hinwi sao. Hwnkha hwnkhe mai mui songwi tongo tabuk, norok nai tongdi ang bahai khe tok bahan no song. Ang kothok kutung khaiwi piyaj no swkang riwi piyaj no ang kaham khe moni grao. Amoni pore hinkhe ang risun bai haiching ginger garlic no je gura khaijak amono riwi amono bo tamni sasinai bahai kwthwng rok jate wngya na tei amono kaham khe moni nanai. Ang taisingo pogwi si tok bahan hin sajago, tok bahan ya, wak bahan si, hinkhe aro alu kisa rijak, alu kaisa rijak, haiphano kisa kotor ta. Hinkhe emni wak bahan no to chwng aswk mosla si riya, like nokni simi no risun haiching rok, moso am hai simi rwo. Hinkhe sotwi kaisa si rijago, kunu alada mosla rok to si rijak ya, haiphano tok bahan songkha hinkhe ang belai mosla kwbang khe rwo wak bahan no, hinkhe emni rijak ya, haiphano tini hinkha hinkhe songwi tongma ba risinai tok bahan rima hai khe no hinwi, tabuk khe sotwi gura, moso gura, hinkhe donia gura, jira gura riwi kaham khe mix khaiwi kholobwi rinai obono. Eko yango hinkhe khokeleng rwgwi tongo mosdeng khaina hinwi. Ama rohormani balugwi chajakya wngmani kisa kisa hois tongkha, nosto wngna nai tongkha. Hinkhe amo songte songte no yango ani wak bahan bo monwi thangkha. Ang aswk cooking ni video rok bo swnamjakya ba, ang kwchar majaro bwtwi riphuru tei tomato duita rikha, amo rokno video saknani pogwi thangsio ang. Haiphano norok teisa amo hai cooking recipe rok, like ang mai mui songma rok naina muchungkha hinkhe comment khai sadi. Khokleng mosoni bagwi moso kwthwi sogwi tongo, hinkhe obo moso kwthwi bai chana muchungo hinwi nai, waisa aboni swkang chajak moso kwthang bai, hinkhe tabuk moso kwthwi bai wngkha chasinai hinwi moso kwthwi sogwi tongo. Hinkhe ko berma ang aswk belai kwbang, hinkhe berma bwtwi rogo hinkhe kisa berma kolom phano thogo, haiphano mosdeng rogo hinkhe ang kisa khama hai rok wngjago berma kwbang hwnkha hinkhe, aboni bagwi berma aswk kwbang riya, mui bo aswk bangya no hinkhe kaitham no rinai. Tabuk risun kisa riwi tok sinai, norok khokleng moso khaikha hinkhe tam ri aro, mane haiching rok baksa riwo, baksa ba jani jaga piyaj rok riwo ya de ba, norok le tam ri khokleng moso rok khaikha hinkhe risun da rw na piyaj, tam ri norok comment khai sadi ano bo. Moso. Eko yango mwnai masa aa paimani pal manlaiya, tamjani aa paina hwno bumung rok maya wngjagwi buma bai se phone kok sari tonsio. Ang koi ek din vlog rimaya wng tongphano o video no dakti no rinani chesta khainai, hwnkhe tini ni video amswkno, dakti no malainai kwtal video twi. Tai belai khe hambai joto nai tongnai rokno.